Ndabaramukije mwese bakunzi bacu ikaze muri aya makuru ategekanya ikirere cyo kuri uyu wa kabiri ni ku igenekerezo rya 2023 Nyakanga umwaka wa 2025. Mu gatondo rero hitezwe yuko hazokwaka izuba rimwe n'ibicu bike bike mu gihugu cyose. Azoba hakanye gusumba handi, azoba ari Igitega hamwe n'Ibururi, ayipimo vyaho vy'ubushuhe bizabigera kuri °C 13. Ku muhingamo naho hakaba hitezwe yuko hazogwa imvura nkeya mu Cibitoke, hongera hacemwo n'ibihe vy'izuba. Ahasigaye hakazokwaka izuba ririmo n'ibicu bike bike. Ahazoba hashushe gusumba handi azoba ari mu Cibitoke, ibipimo vyaho vy'ubushuhe bizabigera kuri °C 32. Ejo mu gatondo hitezwe yuko izuba rizoseruka igihe cy'isaha 12 zibura iminota 9 rirenge igihe cy'isaha 12 zibura mu minota 2 z'umugoroba. Nuko rero ni hari amakuru ategekanya ikirere cyo kuri uyu wa kabiri agarukiye. Mwakoze mwese kuyakurikira naho ubutaha.